Saterrossèpon, èngghi ka'dinto mènangka pamondhut dhâri Bapa' Èbhu tuan rumah. Kèrè, operator, bhâdhân kaulâ bâkto kaator. Kalabân Bapa' Mesru, tor jhughân Ibu Salama. Wardoyo jhughân Mbak Alila. Apolong sataretanan, ya Allah. Susanti ta' katinggalan wa' bâdâ Ramli, Iis bâdâ Elat. Komat gema' sareng kellang sèkèr kellang. Èkanèyat Pa' Kalèbu Dèjèr pon bâri' molang, samangkèn pon tèbâ, oh, tèbâ, oh. Bes-rabes parompong dâjâ parèki nama èpètèkè. Torè abes pong-pong ghi' bâdâ. Pamojina ter-bârâs Pa' Kalèbuna, pamojina ter-bârâs. Èkanèyat ghi' karèpan bârâmpa taon, samangkèn tekka' apolong, tekka' apolong. Mapolong sadhâjâ bâlâ, jhâu semma' nèka padâ akompol, jhâu semma' padâ akompol. Mon cangker-cangker panilèn, los-alos cangker bellem. Jhâ' apèkkèr ka orèng laèn, lè' patolos dhika kabulâ, Yanto, patolos dhika kabulâ. Arèna ma' ampon malem, ta' kèra ghâ' laghi polè, Pa' Kalèbun, ta' kèra ghâ' laghi polè. Malam Spektakuler 2023 bersama Indah Family di Istana Flamboyan. Jauh kaki kami melangkah, tapi takkan pernah merasa lelah. Meskipun kerikil-kerikil tajam berhampar di tengah jalan, semakin kami bersatu takkan lekang oleh waktu. Meskipun rintangan-rintangan selalu ada, kami terus semakin melangkah dan berkarya bersama Indah Family dan juga sound system Ramayana bersama video syuting Iva Record, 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 Record. Dengan terdengarnya ketukan-ketukan dan bunyi gamelan yang menggema, itu pertanda kebahagiaan yang akan Anda peroleh. Dan sesuatu yang dimulai dari dalam takkan pernah luntur, meskipun terkikis. Tipis adanya waktu. Karena kali ini kami ditemani presiden-presiden cantik itu dia. Ning Apriani si bulu merindu bersama Anggun Iva. Si goyang masalah. Kini kami kembali dengan langkah-langkah kaki kami yang penuh dengan keyakinan, dengan memikul harapan semoga Anda senang di saat kami datang, dan semoga Anda bahagia di saat kami bergoyang, dan bergoyanglah bersama kami, karena bergoyang itu kebahagiaan yang tiada duanya. Yuk kita bergoyang bersama Pangeran Petaseta Marepot. Selamat bergoyang, goyang, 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 goyang. Bergoyang. Goyang. Goyang. Tèra', tèra', adhu, tèra', tèra' bulân. Mon bulânna tangghâl bârâmpa? Du arowa, rowa, duwâ' paraban. Parabanna nèko buru nyapa? Tèra', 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 tèra' bulân. Mon bulânna sanonto tangghâl 18. Arowa, arowa, bâdâ paraban. Bilâ èlerrèng parabanna cora' kabân. Tèra', tèra', lè'. Adhu, tèra', tèra' bulân. Mon bulânna, mon bulânna lè' tangghâl 5. Rowa, rowa, adhu, rowa paraban. Parabanna Pa' Kalèbun kèjhâr panèka pon padâ semma'. Wa' Kalèbun kèjhâr samangkèn sè akarja. Arowa madâteng duka ka Dinda pamili. Sè èkadhiyâ Alhamdulillah. Lè' sanonto dhika pon dâpa' dâ' labâng mèsem alias pintu gerbang Karaton Palamboyan, è nalèka mènangka rajâ semalam sehari è ka'dinto di Palamboyan bersama Bapak Kades alias Kalèbun Matlane Kècèr. Ngèrèng ka'dinto sampor alias penjung samangkèn èkowasaè sareng panjhennengngan. Mator sakalangkong nyo'on sapora sabellunna ka sadhâjâ para undangan, saèngghâèpon keterlambatan waktu. Karena dân kaulâ ghun karo andi' budhu' sèttong kabbhina. Dhâddhi terro ngabhunga. Terro ngabhunga pol-kompola sareng sadhâjâ orèng seppo bân tan-tarètan. Kalerressan moy-tamoy sadhâjâ tokang tandhâng. Dhâddhi dân kaulâ nompangana ka Pa' Kalèbun Tamyiz jhughân. Dhâddhi sementara tari dari Yogo sementara èpending. Kèjhungè ro, bulâ ta' pita kèjhungè dhika. È kemma, Lè'? Bu Kalèbun, arèya, Ka'. Maria nè, Mariana. Bân pisan ta' iyâ, Ka'? Ai. Kalèbunna ma' dhu-padhu kalambhina. Engko' adâ' curiga molaè ghellâ' jhâr Ka' Suro. Arapa, Lè'? Kalambhina Bu Kalèbun padâ bân tandhâna, wa. Iyâ. Jhâ' bâdâ apa, ta' iyâ? Ta' ngartè engko' attas kaya. Wallah. È kemma? Kemma pisan abâ'na, Lè'? Oh, nèko. Pisan binè'na kemma? Ah, ghânèka. Bersama Joko. Enjâ'. Sè', sè', enjâ', lu, lu. Pa' Kalèbun dâri bâbâ èkanèyat, sarèna dâri malem ka sèyang, lagghu' nèko acara biyasa. Sanonto tradisi Kècèr mènangka Pa' Kalèbun. Gendhing Puspa Warna mènangka sè sarèya. Puspa Warna, Lè', sè Torè, torè, bisa. Lah. Iyâ, torè, Pa' Kalèbun, iyâ, torè. Kacang kolongan, kacang kolongan, sport. Yâ. Pa' Kalèbun Matlane Kècèr. Mènangka tuan rumah ghânèka pon èpalè' è pentas sè koko. Molase, molase, Pa' Kalèbun Kècèr. Bu Kalèbun Mariana. Pak Esru, tuan. Tuan pisan. Yâ, Kalèbun Kècèr, Lè'. Nèka sè nandhâ. Tradisi Kècèr, anèka pon terlaksana. Bu Kalèbun Mariana. Sè kaliyan molaè sabbhân, dhâddhiyâ senneng samporna. Sesapisan rè' labet ka Tampil beda bersama Pak Kalèbun Kècèr. Sesapisan monalong-olong. Mon apisan mon padâ cocok. Èko bisa. Karè cocok apa nèkare? Karè cocok apa nèkare? Nocer-nocer iku aku. Sesapisan pon atong. Terakhir, bagus. Apel masra budi bebe. Ya, iya. Iya, iya. Bersama Pak Kalebun. Pak Kalebun. Itu dia. Ya. Walah, anèko Pak Kalebun kècèr dâri malem ka sèyang, sè sèyang tantona biyasa lagghu. Sè sanonto nèko tradisi alias tradisi kècèr mènangka jhâmanna sè jhâman now. Hah, carana kok ta' tradisi mènta bherri' akordion, marèn jhâ' bherri' akordion. Enjâ' pagghun, Irfan, Irfan. Pemain lajur, ya. Oh, bâdâ Pak Kalebun Tamjis. Arowa pèra' mon Kalebunna, Ka'. Lah, kaduwâ, Suris, Suris. Halo. Mon Ka' Kalebun engko' ta' rèkong, jâ'. Arapa, Lè'? Ka' Misru tako' mè' ta' ngoca' pemain laju. Mon sè Misru, Lè'. Mon sè Misru ghânèka. Bârâmma? Ai, bâlâi ghellâ' ta' tao enga'na bhunten. Tanya'aghi enga' bânjâ. Ah. Kemma, kemma Suris? Kalebunna ta' ngartè. Bârâmma? Jhâ' gendhâng monyè, "Tak tung." Tak tung, tak tung, alias mènta'a sèttong. Lah, ta' ghenna' ghi'ân. Kan mon sè lagghuna. Kennèng paponong kabelli bensin, Ka'. Heeh. Sè lagghuna ghân tantona biyasa nèko sanonto dhâ-dhuwâ, Suris bân Irfan. Nèko, nèko tegghu'. Tegghu' padâ ghânèko, pèssè kapèlowa. Ma' Kalebunna enga' orèng ta' akor. Bânnè enga' orèng ta' akor, ya bisan sè ta' akor. Mbok soro majâ' mataneng. Iyâ, ongghu. Dâ' essa', Bun. Kolè'na 100 kèya. 100 kèya, Ka'. Wallah. Sè bisan, Ka', sè bisan. Ta' masalah, Lè', ghânèko saparo arghâ mènangka lagghuna ghânèko. Jhâ' anowa. Sanggup dhâddhi bisan. Marè bâgiân dâjâ, sè dhiyâ ta' marè, Misru. Hah? Palang. Tolos nèko ta' tamba sèttong, ya. Ta' tamba, ta' tamba, jâ. Ta' èbâlâi bân Kalebunna, èbâlâi, kèra. Palèng jalakan. Bersama Sampa'na Kalebun Matlane. Ah. Bânnè berri'. Alhamdulillah. Sèngko' molaè ghellâ' ollè sèttong. Sè bâ'na sèttong saparo. Lah. Bisanna Misru tèpès ka engko'. Dina parèng ètampoi polè. Bilâ engko' sarong sè majârâ, jâ' engko' sarong aotang, ya. Kaulâ ghi' kèya nèko. Lah iyâ, yuk. Kemma. Kedua, ter. Sini. Uul. Molja. Jâ' apolong, ra. Samolja Pa' Kalebun Matlane. Bisan nèng orèng ta' akor, ya. Sessa. Aduh. Bisan. Oh. Jhâ' Kalebunna jhâr-ngajhâr. Pon padâ ron. Bunga nama padâ, padâ. Soro nemmo. Ta' kèra nemmo. Ta' nemmo. Wah. Sè molja Pa' Kalebun Matlane, Lè'. Samangkèn tekka' karja, karja. Mesru bisan nè semma'ana, andi' jhânjhi ka bulâ nèko. Mesru. Iyâ. Apolong lamon bisanna soro. Bapa' Mesru dhungan nyamana rèng seppo kaulâ. Panèka pon padâ rokon, Pa' Kalèbun Matlani. Sè sabisan nèko bân Mesru, Lè'. Mèla Mesru jhânjhina nèko pon èteptebbhi ka ghulâ. Èkanèyat lambâ' mola, Pa' Kalèbun. Samangkèn pon tekka' ongghu, tekka' ongghu saghândhâ. Sè molja Pa' Kalèbun Kècèr. Anèko pon bâdâ sulè ngèrèm. Nèko sulè, Lè', padâ ngèrèm. Mat Hawi. Padâ Tepèng Sor. ngèrèm. Tepèng Sor Mat Hawi sè rajâ nyorsor. Sè ampo cècèr. Èkanèyat lambâ' mola. Ta' èghibâ sakalè, Mat Hawi. Samangkèn ongghu Pa' Kalèbun Matlani. Yâ. Tekka' ongghu saghândhâ. Jauh. Itu dia, Èbhu Kalèbun Kècèr, sè molja Èbhu Mariana. Anèko tekka hajhât sè nonton. Èkanèyat karè 3 taon, Pa' Kalèbun Matlani saghânteng. Bânnè pèra' 3 taon, ghi' 6 taon, Wa' Kosè. Oh, ghi' 6 taon. 6 taon, 4 taon dhâddhi. Bilâ samangkèn bân pèsana. Pa' Carèk, Didik Hairil Anwar, Pa' Carèk, padhongghâ. Pa' Carèk èpakonongghâ. Pa' Carèk Didik, ongghâ. Kaator dâ' Pa' Carèk Didik saghânteng. Adèko, ta' dâri lao'. Langkong èatorana ongghâ. Pa' Carèk Didik kaulâ. Ghânèka Supianto mènangka sè satarètan bân Pa' Kalèbun Matlani. Dila Supianto ghânèka ta' endâ' toron tarètanna Pa' Kalèbun Matlani. Malarat marèng akarjâ Pa' Kalèbun. Amin. Matlani rèng akarjâ. Oh, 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 la, la, la. Aduh, aduh, jhâ' masalah. Ghânèka padâ dâteng lampoyan sè akarjâ Pa' Kalèbun Matlani towan romana. Kècèr. Sampèyan rajâ bhândhâna. Rajâ bhândhâna, rajâ bhândhâna, sè sampèyan. Bukan Pa' Apel Rahman, Apel Mahmud, soro ongghâ. Anèko, Andi' niyat sama Bapak Adi Suyitno. Ampon teppa'. Makompol sampèyan Pa' Kalèbun. Makompol ma' Oh, oh, oh. Ghânèka pon padâ bâdâ. Ta' langkong Pa' Apel Mahmud. Sè molja Pa' Kalèbun Matlani. Kemma Apel Mahmud. Samangkèn tekka akarjâ, Bu Kalèbun Mariana. Ta' langkong Pa' Apel Mahmud dusun bâjâ. Anèka Pa' Kalèbun ampon bâdâ è panggung. Ghânèka jhughân bâdâ Saidi, dila Saidi. Karena kona. Ya, Saidi. Apel Mahmud kemma. Pak Apel Mahmud dusun bâjâ ghânèka ongghâ. Tok, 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 tok. Ayo. Maju. Tarètan Yanato, jhughân ampon aèrè. Yanto. Ghâmpangan tèngkaè kowa. Sasambisan lè' pon ajhâr jhâjhâr Pa' Kalèbun. Mat Lani. Pa' Kalèbun mangghi'i tamoy, tako' tasalèp bân tamoyya. Nanjhâ'aghi pon padâ jembhâ. Ghânèka carègghâ padâ ta' toron, carèk dhibi'. Anèka carèk dhibi' pon padâ ta' toron. Apel Mahbud kemmala? Kemmala Apel Mahbud kana'? Kalangkong Apel Mahbud. Nèka Nasim pon padâ bâdâ, bâdâ. Sè molja nèka Bapak TNI. Bapak Duki, anèka Bapak TNI padâ ngèrèm. Nèka Agus Lè' Pak Mas Duki. Satpol PP. Pak Kalèbun gègèr, Pak Kalèbun gègèr. Pak Satpol PP nèka padâ ngèrèm sè molja. Bapak Aryono, anèka pèssèna èsolor dâ' kabulâ, Pak Mas Duki. Bapak Aryono, Satpol PP Sumenep. Bapak Duki, pon padâ Hartono. Kak Saidi, nèka pon padâ marèngè. Ghun-ghun Pak Hartono abit ta' apolong, jhilâ ta' palè' bhâi. Ya, eh. Mon anèka soro, Pak Hartono pèssèna èsolor. Satpol PP Sumenep, Dek. Napa polè, Pak Yanto? Udah, kami.